Che mamu, okotem seno tana? Hula mindo hapanum nam diñe ente piaring ema mia ente, en koreñ hob bia, en pa koreñ hob bia mente seno tana una. O, hon korem hob bia mente seno tana? O, piar ema ente chiti mindo ema diñe. Nene, mar to padaw le bena, añ do kañ adana padaw ko. O, honen do I love you ol tara e. I love you, añ do kañ love you, love you neñen tana una. Ina do kage love you mente do kage. Ina do I love you ria matlab do am ke ekka sukute miya. O, añe sukuñ tene. E runga, añ do min bani sukuñ tene, ende añ do kañ chirgela ente. Nia ku mane umariña, endo enen be koreñ go awi mente ya seno tai kina una. O, hone ende chikim go, ena do piar do go achi. O, piar do go, endo seno gelang, bonja seno gelang. Acha, nika to ka suku mia. Pura pant, pura jeans pant ko tusing le tujum. Acha, acha, endo tain tar mena auri. Ai nirno. Aña mamu ni iminun dio ka huju tene chimne gari jena pant sutui te. Chi mamu na enang achi sajao kante huju ekene. Endo konta lang nami atom medo. Oho, ar ne endo china ol tara ar ne endo ola kara en Biju Park ta napam te huju e. Iya. Inta lang seno. Dula, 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 dula. Kalang ni ria mamu auri inta lo char jon lika mena kue. Antar char jon mena kue. Iya, acha, mone kar sangin o bu seno ando. Iya, sangin o bu seno. Acha, hana erta mena kue gadi te bu seno. Ho, gadi te bu seno. Reserve tara darang. Iya, iya. Ho, ho, train gadi. Ho, dula, dula. Bonja, bonja. Nene turang Biju Park. Nia ge park lika lo odana no. Nia ge na park. Nento bu bolo na kar do. Bolo lika no bu. ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱟᱢ ᱠᱤᱭᱟᱢ, ᱠᱤᱭᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱢ, ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ᱾ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱟᱭᱱᱟᱢ ᱠᱮᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱢ ᱯᱩᱞᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱤᱸᱰᱟᱹ ᱵᱩᱲᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱟᱭᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟ ᱫᱩᱞᱟ ᱟᱸᱡᱟ ᱵᱚ ᱵᱚᱞᱚᱣᱟ, ᱱᱮᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱛᱩᱨᱟᱝ ᱮ ᱛᱟᱭᱩᱜ ᱮ, ᱤᱱᱛᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ ᱠᱮ᱾ ᱱᱮ ᱢᱟᱢᱩ, ᱱᱮ ᱤᱱᱛᱟ ᱫᱮᱱ ᱦᱟᱯᱟᱱᱩ ᱥᱮ ᱯᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ ᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱸᱫᱤᱱᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱚ, ᱠᱚ ᱟᱸᱫᱤᱱᱮ? ᱚ, ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ᱾ ᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ? ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ᱾ ᱚ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱤᱯᱟ ᱩᱲᱟ ᱠᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱸᱫᱤᱱᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱠᱟ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨᱤ ᱱᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱢᱚᱞᱚᱝ᱾ ᱢᱤᱫ ᱢᱚᱞᱚᱝ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱟᱢᱩ, ᱱᱮ ᱯᱟᱣ ᱫᱚᱢ ᱫᱩᱵ ᱱᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ O, runga nita tura hapanum sepe ko dub ken ko gasi te ko phatau ringa ka, rapu ringa ka. Rapu ringa tura ko. Imi chiko pe ana ko. Imi ra ko tura ko gasi ke bom a ke lika tura gasi ke tura. Rocket bom tura ko lagau da latar pare. O, hoi. Phatau ringa ke. Kalang, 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 alang hobong kan oge lang. E runga, ene imin marang udah nam tara. Tala tisimi palu bria. Huju pe, huju pe, huju pe, ene imin marang unu. E runga, kain ngai, huju pe, huju pe, huju pe. Huju pe. Imin marang unu, chikan pocket re, chikan pocket. E hala imin marang unu. Mana marang? Ka palu bo tare ni nando. E runga, mol mol chilke uni ando. Are mamu, muruk lika mam do ni nando, ud do kage. O, ud do kage. Biju Park dram buju ke nando, park tere ko, cement te, o. Ai, udah nyen na. Kage, ud do kage. Sob ya butura nyen te. O, honi chikana, nika kumpe, daru kumpe tura ne ko bai tere ka. Daru ko kundre tere. Kundre tere ko. Acha, acha. Hati, iye, data lika. Bang. O, kon. Ato mete ko kon palang namba ko ene. Senam ure ko. Acha, na la namle ko tegi huba ja chike tere. Acha, dula hani patra hor mena. Pura boncha inpara, inpara nami ki anta ra, anta inka la tara. Gara kuti te men. Inang medo, hanta dubida na do gara kuti. Ini gelas nami. Ini ge turang. Ini ge turang musi chiti um ding ini ge na. Acha, dula senami, senami ge lang ini na. Indo kin ka tana sama slip ko lika kin nire tana. Ako akine juri ko dahan par turang mina akine na te tinggu ka kin tinggun tene. Auri mai tinggun ben, abena kata re do china brake yo bano chi, jukau ka ben tinggun tene, khali an merom inge ko lika nir ke ben nire tana. Mar boncha nikin tura hatom mete kin chi. Ya, ge tura ina tekin bada parom aling anyel kring te bada parom kin. Ini patra hapanum ko do sepet ko pura body gym ya turang deli ni pa. Oh, gym ko, gym ko ka ko. Ini pa, iye ba ya ko turang ni. Ini ko body gym ko dia. Ina te jau gini ta hapanum sepet ko turang ko huju kasi mamu. En college hapanum sepet ko. Iya. En gapa ti ki ko sen biuria ko. Oh. Nenta turang jiro nako ne, ne kore ne. Daru subare ne par turang jiro nako. Neta budu, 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 neta budu, budu. Oho, nimin bani. Bani ada wa. Kuda daru si na. Kuda daru leka lo. Ente ho ko ko mene nina ge guru daru si ko mene. Oh, guru. Guru daru. Acha, acha, dura ayar pa ore bu seni. Oh, hana ko, hana ko sina ko, bon hana hana ne sina ko. Hapanu sepe ko jiki inti aja, ente nende ko jiki ke no cha. Ente ne inta pente ko mukui ko chicha ka anta are. Ina ko bai kore ini maro. Hana impa turang ore hapanu ko jiki bana do. Impa u bita le gya turang. Kamu nita turang hapanu sepe ko laga jan don ta ko duke turang ya. Oh, iya, iya, nen por ko giti ba tana turang jiro ban tan te ko. Imin jur ko bai te jire lar gya ulka da tana. Ma kunte ko te ko bai te da bon jane. Na ko dogachi nika juti le dogachi. Iya, liut ada ga. Iya. Imin bani ada ote na ta hapanu sepe ko ta ko jiki bana ka. Ada hana ko sina mente ko bai kire. Oh, ina ko. Hapanum ko ente sepet ko jiki ne ko nende. Oh, en kore ko jiki bana. Ina en kore ko biur bana ko nane endor ko. Ene jiki jiki turang pente ko chacha akan ente ne barsi hapanum ko pente chacha pente ko tusi. Oh, ina en kore ko jiki de ko chacha chaba akan ka. Ene jiki jiki. Olo musin do nita ge lolo to huju to ba. Are mamu, niya do mendo hapanum chit re do ol leda. Bujme chi babu, am do gada kuti te metam tai kina. En hapanum do okon mul re mene turang gada kuti telang dube kina me banga ini mino do. Kahan marang gada gelang nami inta turang mene. Oho, han marang gada ta. Marang gada ta lang nami. Tene en bali, tene en ba teli asar in ka. Acha mar huna te huna do asar enga pura.